Alhamdulillah malam ini kita ketemu lagi dalam Vicon sesi 9 VCT Batch 3 Jawa Timur. Pada malam hari ini akan dipresentasikan judul merencanakan petualangan dalam genggaman dengan presenter Ibu Anis Aminatuf, dengan moderator Binuri Nafiin dan host juga Binuri Nafiin. Untuk kesempatan kali ini dengan judul yang sangat menarik, semoga nanti Bapak Ibu yang bergabung dan mungkin yang masih akan bergabung bisa banyak mendapatkan ilmu dan pengetahuan dari apa yang disampaikan oleh presenter kita Ibu Anis. Untuk waktu dan kesempatan kami persilahkan Ibu Anis, monggo. Terima kasih Bu Binuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat wabarakatuh. malam, semoga Bapak Ibu semuanya sehat selalu. Sebelum saya menyampaikan sedikit informasi dari saya pada sesi kali ini, perkenalkan saya Anis Alaminatu Fadiansari. Saya guru perhotelan dari SMK Negeri 1 Lamongan. Bapak Ibu, kali ini yang saya sampaikan adalah informasi terkait hobi kita setiap hari. Mungkin Bapak Ibu tidak ada yang menolak kalau misalnya diajak jalan-jalan. Pasti tidak ada yang bilang tidak mau ketika Bapak Ibu, ayo siapa yang mau ikut berwisata seperti itu. Oleh karena itu, judul hari ini adalah merencanakan petualangan dalam genggaman. Bapak Ibu yang saya hormati, berpetualang adalah pengalaman yang sangat menarik. Semua orang pasti suka berpetualang. Semua orang pasti suka menemukan hal-hal yang baru. Semua orang pasti suka menemukan hal-hal yang menarik. Kenapa? Karena berpetualang itu kita akan menemukan banyak keseruan, banyak teman, bertemu dengan hal-hal yang unik, bertemu dengan suatu hal yang baru. Meskipun kita mungkin sudah pernah datang ke daerah tersebut, tapi pasti kita akan memiliki pengalaman yang berbeda ketika kita datang di tempat yang mungkin kita sudah pernah datang ke situ. Bapak Ibu, petualangan sekarang sangatlah mudah dengan OTA. OTA Bapak Ibu ya, OTA. Apa itu OTA? OTA adalah online travel agent Bapak Ibu. Pada zaman yang sudah tidak bisa kita bendung perkembangan teknologi saat ini yang kita tidak bisa bendung, semua hal sudah ada di genggaman kita Bapak Ibu. Jadi apapun yang ingin Bapak Ibu lakukan, hampir semuanya sudah ada tersedia di smartphone Bapak Ibu. Tidak terkecuali adalah OTA untuk merencanakan perjalanan Bapak Ibu. Online travel agent yang berkembang sekarang sangat banyak sekali Bapak Ibu. Hanya saja yang saya tampilkan di sini dari beberapa banyak itu hanya sekian. Karena saya menganggap ini yang famous ya, yang menarik, yang dipakai oleh orang-orang kita kalangan orang Indonesia. Di sini saya tampilkan ada Traveloka, ada Peggy, ada Booking.com, Airi, Airbnb, ada Agoda, dan banyak lagi. Mungkin Bapak Ibu kalau di iklan televisi itu ada Mr. Aladin, ada tiket.com, dan lain-lain. Banyak. Dan pastinya semua ini bisa Bapak Ibu download dengan mudah, tinggal klik di Play Store dan itu akan muncul di genggaman Bapak Ibu. Apa kelebihan dari OTA? Dengan OTA, Bapak Ibu akan bisa merencanakan perjalanan Bapak Ibu dengan praktis karena semuanya ada di handphone Bapak Ibu. Jadi semuanya ada di smartphone Bapak Ibu. Tinggal klik, tinggal notul, semuanya jadi. Yang kedua, OTA selalu memiliki banyak promo dan diskon. Jadi Bapak Ibu tuh kalau selalu mantengin OTA, pasti Bapak Ibu kan menemukan tuh beberapa diskon atau promo yang di-offer, yang ditawarkan oleh OTA tersebut gitu. Yang terbaru ini adalah pay letter. Jadi Bapak Ibu, tren perjalanan sekarang itu sama seperti kalau kita nyicil baju. Jadi kalau misalnya Bapak Ibu tidak punya duit ya, tiba-tiba misalnya Bapak Ibu punya orang tua di Jogja gitu. Bapak Ibu sekarang di Surabaya misalnya. Nah di saat Bapak Ibu orang tuanya sakit di Jogja, di saat itu pula Bapak Ibu tidak bisa beli tiket dan harus segera ke sana. Salah satu OTA ternama, yaitu ya saya sebutkan ini merek ya Bapak Ibu, tapi saya tidak promosi gitu ya.
Traveloka itu punya yang namanya pay letter. Jadi kalau Bapak Ibu pesan hari ini, Bapak Ibu bisa membayar itu maksimal 1 bulan yang akan datang. Itu kelebihan dari OTA sekarang gitu Bapak Ibu. Yang ketiga, kelebihan dari OTA atau online travel agent saat ini adalah efisien. Bapak Ibu nggak perlu lagi tuh riwa-riwi pergi ke stasiun, udah nggak perlu lagi Bapak Ibu pergi ke airport atau bandara gitu ya, atau Bapak Ibu pergi ke tiket bus gitu, udah nggak zaman kayak gitu Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu bisa merencanakan itu beli tiket bis, tiket kereta, tiket pesawat, semuanya tinggal tidur, makan kuaci jadi. Tinggal klik Bapak Ibu, seperti itu. Semuanya ada di tangan Bapak Ibu. Bapak Ibu ini saya tampilkan salah satu window dari website online travel agent yang biasa mungkin Bapak Ibu sudah sering pakai ya untuk perjalanan Bapak Ibu. Di sini bisa kita lihat pada window online travel agent ini banyak sekali fasilitas yang mereka sediakan. Ada fasilitas flight, hotel, train, shuttle bus, airport transfer, atau harga package, yaitu flight dan hotel, atau dia punya fasilitas yang terakhir itu attraction. Jadi kalau Bapak Ibu mau beli tiket Dufan misalnya mau ke Jakarta gitu ya, dunia fantasi, dia punya nih kayak gitu. Jadi Bapak Ibu tinggal beli jauh-jauh hari biar Bapak Ibu nggak antri lama-lama gitu ketika udah sampai di sana. Bapak Ibu, pada waktu kita berpetualang, selain akomodasi itu hotel ya dan pesawat yang kita butuhkan untuk sampai ke sana, ataukah tiket kereta, ataukah tiket bis untuk sampai ke sana, Bapak Ibu ketika sampai di tujuan pasti membutuhkan alat transportasi atau moda transportasi untuk berkeliling atau menuju suatu tempat yang ingin Bapak Ibu tuju ketika udah sampai gitu. Nah, sekarang ini sudah tidak zaman lagi seperti dulu ya. Sekarang udah mudah sekali dan mungkin Bapak Ibu udah pakai nih tiap hari. Udah tinggal buka HP, semuanya datang. Mau kemana tinggal klik, udah datang aja. Transportasi online merupakan salah satu bagian dari petualangan kita. Banyak sekali transportasi online sebetulnya Bapak Ibu. Jadi dengan perkembangan teknologi itu, pengusaha-pengusaha muda, pengusaha-pengusaha baru yang inovasi itu punya banyak ide. Tetapi ini saya tampilkan banyak, mungkin Bapak Ibu ada yang, oh saya pernah pakai yang satu Gojek misalnya, kemudian Grab misalnya kayak gitu. Ini banyak sekali dan mungkin Bapak Ibu mungkin tidak punya semua ya Bapak Ibu ya. Mungkin kalau di handphone Bapak Ibu bisa pakai Gojek atau Grab. Keunggulan dari transportasi online ini semuanya tinggal Bapak Ibu tutul di handphone Bapak Ibu. Jadi udah datang aja si mas-masnya. Kemudian Bapak Ibu tinggal duduk sampai di tempat tinggal bayar. Udah. Kayak gitu ya Bapak Ibu ya. Nah, Bapak Ibu yang ini saya tampilkan selanjutnya, window selanjutnya ini adalah website dari sebuah saya bilang ini dia itu membantu kita ketika kita ingin pergi ke suatu tempat. Semisal kalau misalnya kita dari misalnya kita ke Malaysia gitu ya Bapak Ibu ya. Kemudian kita nggak tahu nih kita harus naik apa. Dari bandara itu kita misalnya mau ke Twin Tower gitu, kita mau naik apa. Room Turio ini dia bisa kasih advice, bisa kasih info ke kita bisa naik apa aja. Nanti saya tunjukkan bagaimana caranya. Yang terakhir Bapak Ibu, yang tidak kalah pentingnya, yang ada di genggaman kita adalah ini Bapak Ibu. Si mbak-mbak ini kalau misalnya kita hitung-hitung pahalanya, dia paling berpahala. Kenapa? Karena benar-benar bisa menolong semua orang sampai di tempat begitu. Menunjukkan belok kanan, belok kiri. Dan almost dia benar gitu. Jarang salah sih, tapi kadang-kadang salah gitu. Kadang-kadang aja. Tapi mbak-mbak ini benar-benar baik hati dan tidak sombong gitu Bapak Ibu ya. Oke. Bapak Ibu, langsung saja ini saya tunjukkan bagaimana cara untuk Bapak Ibu bisa merencanakan perjalanan dari genggaman Bapak Ibu. Ini saya memang lewat laptop ya Bapak Ibu ya, tapi Bapak Ibu bisa download ini salah satu OTA yaitu Traveloka ini di handphone Bapak Ibu sekalian begitu. Nah, pada website Traveloka ini Bapak Ibu, ketika Bapak Ibu buka aplikasi Traveloka, Bapak Ibu akan ditunjukkan dengan beberapa tampilan seperti ini.
Di sini ada Bapak Ibu bisa tiket, bisa booking tiket pesawat, bisa booking hotel, bisa booking kereta api, bisa booking shuttle bus, kemudian airport transfer, kemudian ini package yang tadi sudah saya sebutkan yaitu flight dan hotel, atau Bapak Ibu pesan atraksi atau tiket untuk masuk ke objek wisata tertentu. Ini saya contohkan, mungkin Bapak Ibu yang sudah pernah is okay, yang belum pernah silahkan diperhatikan boleh. Contoh ya Bapak Ibu, semisal kita mau pergi dari Surabaya ke Bali, kita mau merencanakan perjalanan kita ke Bali untuk liburan di bulan Desember gitu ya Bapak Ibu ya. Maka untuk from dari kolom from ini kita klik Surabaya karena kita berangkat dari Juanda. Kemudian kita klik perjalanan kita ini untuk ke bandara mana, kita mau kemana, ke Bali ya Bapak Ibu, maka saya klik ke Denpasar Bali. Nah, karena ini saya bilang untuk satu orang aja ya Bapak Ibu, terus kapan kita mau pergi, kita cari tanggalnya, Bapak Ibu, di paling bawah ini ada tulisan find lowest price estimate. Di sini Bapak Ibu bisa klik, jadi Bapak Ibu bisa tahu nih perkiraan harga yang paling murah yang mana. Kalau di bulan Desember ini, di bulan Desember ini kira-kira yang mana yang paling murah? Ini Bapak Ibu ada yang harganya 342, ada yang 568. Tentunya kita juga menyesuaikan tanggal yang kita inginkan dan harga yang kita inginkan ya Bapak Ibu. Anggaplah karena saya ingin pergi di tanggal 12 dan kebetulan punya budget yang nggak banyak gitu ya, maka saya klik di sini. Nah, ini Bapak Ibu ada fasilitas return date. Return date ini digunakan kalau kita pesan PP, bolak-balik, tiket PP. Kenapa kok beli tiket PP? Karena khawatirnya begini Bapak Ibu. Kita nanti keasikan jalan-jalan di Bali, kemudian kita lupa. Dilalah, kemudian kita belum beli tiket pesawat pas waktu pulang gitu. Nah, agar kita nggak kehabisan tiket gitu, kita sekalian aja booking pada waktu kita booking pertama untuk pas waktu berangkat gitu Bapak Ibu. Udah nih Bapak Ibu, saya klik ya. Untuk seat class-nya saya anggap saya ekonomi aja lah Bapak Ibu. Kelas saya masih kelas ekonomi, belum kelas eksekutif gitu. Kita search. Apa aja yang muncul? Apa aja yang direkomendasikan oleh Traveloka? Kita lihat Bapak Ibu. Nah, Traveloka akan merekomendasikan beberapa maskapai penerbangan untuk kita, pemberangkatan dari Surabaya ke Bali. Ada banyak Bapak Ibu, ada banyak sekali yang diberikan agar kita nggak pusing ngelihat sampai bawah. Kita sort aja, kita pilih, terserah kita mau dari lowest price, mau dari harga yang paling rendah ke harga yang paling mahal, ataukah Bapak Ibu ingin dari pemberangkatan yang terpagi, earliest departure, ataukah yang paling terlambat paling akhir di malam hari, ataukah Bapak Ibu ingin pesawat Bapak Ibu sampai di Bali tuh datangnya paling pagi yang mana gitu, ataukah yang paling terakhir datang di Bali, atau Bapak Ibu ingin dari durasi sampai dari Juanda ke Bali pengennya berapa lama, yang paling cepat yang mana gitu. Nah, ini saya sort dari yang lowest price aja ya Bapak Ibu, karena saya maunya budget rendah. Mau liburan Bapak Ibu tapi budgetnya rendah. Bagaimana caranya? Ya kita hunting. Inilah yang muncul. Yang paling murah ternyata dia punyanya 6R. Kita bisa klik Bapak Ibu. Di sini ada flight detail. Apa saja yang diberikan oleh 6R di sini. Ketika kita klik 6R, ternyata 6R itu pada tanggal 12 Desember nanti kita akan naik pesawat jenis di 6IN377. Untuk ini pesawatnya ya Bapak Ibu, flight nomor pesawatnya. Durasi sampai dari Surabaya ke Bali 40 menit, sampai di Bali jam 9.25. Pesawat yang kita naiki nanti adalah jenis Boeing 737 dengan seat layout-nya 3-on-3. Kemudian ini adalah 29 inci ini lebar dari seat kita, dari kursi kita. Kemudian kita diberikan fasilitas bagasi 15 kilo dan kita diberikan in-flight meal. Jangan berharap makanan ya Bapak Ibu, harganya cuma 300. Kalau makan nanti kita dapat nasi kucing. Jadi in-flight meal di sini paling kita dikasih snack gitu, satu roti gitu sama air minum yang gelas kayak gitu. Bapak Ibu, yang saya informasikan sekarang ini banyak sekali airlines
Indonesia ya, yang terutama yang lokal, itu tidak memberikan fasilitas bagasi. Jadi kita ketika mau terbang kemana-mana, kita hanya diberikan fasilitas kabin. Jadi kita boleh bawa barang, tapi dibawa ke dalam pesawat. Kalau misalnya kita lebih, dan itu pun hanya dibatasi maksimal 7 kilo. Kalau kita punya barang lebih dari 7 kilo, maka kita harus taruh bagasi kan, dan bagasi itu bayar. Nah, kebetulan nih, ternyata 6R ini kasih kita fasilitas bagasinya 15 kilo, berarti kita boleh boleh bawa banyak barang gitu loh maksudnya ya Bapak Ibu ya. Untuk Fair Info ini adalah biaya biaya yang dikenakan oleh 6R Bapak Ibu. Oke, anggaplah saya pesan ini ya Bapak Ibu, kita pesen 6R karena sangat murah, maka kita choose. Kita choose. Nah, yang tadi kita choose itu adalah pemberangkatan Bapak Ibu, yaitu tanggal 12 Desember. Sekarang kita pilih lagi untuk tanggal 14 Desember. Ini pas kita pulang, yaitu dari Denpasar ke Surabaya. Saya choose juga yang paling murah, ya 6R lagi, karena tadi sudah melihat bahwa fasilitasnya oke gitu ya Bapak Ibu. Nah, ini Bapak Ibu, total yang harus kita bayar, 695.000 per pax. Kalau misalnya kita udah oke, berarti kita benar-benar Bapak Ibu, ketika Bapak Ibu booking pesawat ya Bapak Ibu, tolong Bapak Ibu perhatikan betul-betul adalah flight time-nya, pemberangkatannya. Jangan sampai Bapak Ibu missing, jangan sampai Bapak Ibu itu nggak tahu terus kemudian nggak begitu memperhatikan, akhirnya Bapak Ibu ketinggalan pesawat, nanti yang rugi Bapak Ibu gitu. Oke, anggaplah betul. Oke, nanti saya pulang dari Bali berarti jam 4.55 sampai di Surabaya jam 16.45. Loh kok sama? Iya Bapak Ibu, Bali dan Surabaya itu bedanya 1 jam gitu. Kita book ya Bapak Ibu. Book, muncul, jeng jeng jeng. Nah, ini udah muncul Bapak Ibu. Kita udah booking pesawat. Nah, udah booking pesawat nih. Berangkat udah punya pesawat, pulang udah punya pesawat. Alhamdulillahnya ini kalau misalnya kita mau cancel, dia punya fasilitas refundable. Jadi dia boleh boleh mengcancel dan uang kita bisa balik. Boleh. Kemudian atau kita misalnya mau mereschedule ulang, jangan tanggal 12 deh, mundur tanggal 13, dia boleh. Dia boleh karena ini warnanya hijau. Jadi reschedule available berarti kita misalnya mau reschedule tanggal keberangkatan kita ke Bali, dia memperbolehkan gitu. Oke Bapak Ibu, kita anggap deal ya Bapak Ibu, kita pergi ke Bali ya, kita choose continue booking Bapak Ibu. Nah, di sini continue booking, nanti akan terlihat. Nah, karena ini kan akun saya Bapak Ibu, jadi munculnya nama saya ya. Oke, Bapak Ibu tolong fill in details ini, kontak detailsnya harus diisi ya. Ini saya isi nama saya Bapak Ibu ya. Saya isi nama saya, ini nomor handphone saya, email saya. Oke, seperti ini. Oke, saya Mrs. ya Bapak Ibu ya, Mrs. Eres ya. Ini Anis. Oke. Saya cek lagi apakah betul bookingan saya. Sip, betul tanggal 12, tanggal 14 berangkat jam 7, dari Bali berangkat jam 16.55, continue. Continue. Nah, ini keluarnya Bapak Ibu yang sudah kita ketik tadi. Ya kan Bapak Ibu, kita udah ketik, udah muncul nih. Oke, kita dapat tambahan 15 kilo bagasi, baik dari Surabaya ke Denpasar atau dari Denpasar ke Surabaya. Jadi nanti kalau kita pulang dari Denpasar, kita bisa kulaan pai susu yang banyak untuk orang kampung. Bisa kita jual. Kan lagi zaman ya Bapak Ibu ya, jasa titip ya Bapak Ibu. Jadi kita bisa gunakan tuh 15 kilo. Perjalanan kita nggak sia-sia. Kenapa? Karena pai susunya ada untungnya, bisa balik modal. Bisnis lagi ya Bapak Ibu. Oke, Bapak Ibu ini CHU Double B Travel Insurance ini boleh Bapak Ibu gunakan, boleh tidak. Intinya adalah ini adalah asuransi jiwa untuk Bapak Ibu, seperti itu. Jadi kalau misalnya Bapak Ibu menambahkan, tentunya Bapak Ibu akan dikenakan biaya 41.000 per orang. Nah, jadinya ya 695.000 ini akan ditambahkan 41.000 ini. Dengan Bapak Ibu mengklik menambahkan travel insurance ini, otomatis kan Bapak Ibu punya jaminan keselamatan ya. Ya kita nggak minta ya Bapak Ibu, amit-amit, semoga perjalanannya selamat sampai tujuan, sampai pulang lagi bertemu dengan keluarga, amin.
nggak perlu pakai ini gitu ya. Kita bilang aja bismillahirrahmanirrahim gitu ya. Semoga selamat, Allah lindungi gitu ya Bapak Ibu. Oke, harganya 695 cus, nggak sampai 1 juta, udah pulang pergi, continue payment. Oke, Mbak Travelokanya udah senyum. Kita yes, continue to payment. Oke, dia loading Bapak Ibu. Take a few minutes sebentar. Lah, akan muncul payment seperti ini. Tinggal nanti Bapak Ibu ketika muncul payment, Bapak Ibu tinggal pilih mau bayar pakai apa. Bapak Ibu bisa pay letter. Pay letter itu berarti nggak bayar sekarang. Bisa bayar sebulan, maksimal sebulan yang akan datang. Tentunya ada term and condition ya Bapak Ibu ya. Kalau pay letter ini nanti Bapak Ibu persyaratannya, Bapak Ibu akan mengisi format atau formulir dari Traveloka, dan Bapak Ibu harus melampirkan CC atau kartu kredit. Jadi kalau Bapak Ibu nggak punya kartu kredit, mohon maaf Bapak Ibu tidak bisa menggunakan fasilitas pay letternya Traveloka gitu. Nah, Bapak Ibu ini ada beberapa pilihan. Ada bisa lewat ATM, ada bisa lewat transfer, Alfamart, Indomart, semuanya ada. Kalau nanti Bapak Ibu udah dapat kode booking, anggaplah saya mau bayar dari ATM begitu ya. Nanti kalau udah dapat kode booking, nanti akan muncul. Ini kalau saya klik nanti nggak bisa Bapak Ibu, karena kalau saya klik misalnya saya pakai ATM ya Bapak Ibu ya. Saya klik pakai ATM seperti ini, ya nanti akan muncul. Oke, seperti ini ya Bapak Ibu. Kemudian pay with ATM, saya bilang. Oke, dia preparing, masih mempersiapkan. Nah ini, dia meminta kita untuk melakukan payment, pembayaran hari ini sebelum jam 23.51. Kemudian, si Traveloka ini, kita diminta untuk transfer sejumlah ini 695.000 ke Bank BNI, account number-nya seperti ini. Ini nanti kita copy Bapak Ibu ya, kita transfer ke sini, kemudian sebesar ini nominalnya, maka nanti akan keluar kode booking. Kode booking nanti akan dikirim oleh Traveloka ke alamat email kita. Nah, kode booking yang dikirimkan oleh Traveloka itu kita cetak Bapak Ibu untuk bukti ketika kita mau boarding pass ke pesawat ya, ke bandara, kita harus bawa itu karena kita tidak boleh masuk kalau kita nggak punya kode booking. Kurang lebih seperti itu untuk membooking pesawat. Sebetulnya sama kalau kita mau booking hotel, sama aja. Sama seperti kalau kita booking pesawat. Hanya saja nanti yang muncul adalah bookingan hotel. Jadi hotel-hotel yang akan muncul. Kita balik lagi ke hotel ya Bapak Ibu. Oke, kita klik yang hotel Bapak Ibu. Oke, ini kita klik yang hotel. Kemudian akan muncul dia, sebentar Bapak Ibu. Yes. Oke, akan muncul seperti ini. Kita klik Bapak Ibu karena kita mau ke Denpasar ya Bapak Ibu. Maka saya klik Denpasar Bali gitu ya. Denpasar Bali. Kita mau nginep di mana? Oke, anggaplah kita mau ke Sanur ya. Tanggal berapa tadi ya? Tanggal, saya turunkan dulu Bapak Ibu biar kelihatan. Oke. Tanggalnya kita sesuaikan sama seperti tadi karena kita mau di bulan Desember. Ini Bapak Ibu tanggal 12 kita menginap tadi selama 2 malam ya, karena kita kan mau pulang tanggal 14. Kemudian kita search sama seperti itu. Bapak Ibu bisa coba di rumah. Sekarang ini kecanggihan teknologi luar biasa Bapak Ibu, memudahkan semua pekerjaan kita, memudahkan segala macam kegiatan kita. Ini adalah rentetan atau deretan dari hotel yang direkomendasi oleh Traveloka. Ada sekian banyak. Kita juga bisa sort dari apa? Dari highest price, dari harga yang paling tinggi. Ataukah dari review skornya, dari skor review tamu yang sudah pernah menginap di hotel itu. Ataukah dari jarak yang terdekat dari yang kita inginkan gitu. Misalnya saya mau ke Denpasar gitu, berarti dekat-dekat di situ hotel-hotelnya ada apa aja. Atau kita mau sort dari lowest price, harga yang paling murah. Nah ini saya klik yang nearest distance ya, yang jarak yang paling dekat. Oh ada Lestari Homestay, di mana harganya 300.000 per malam. Aduh kemahalan nih, misalnya Bapak Ibu seperti itu. Bapak Ibu bisa klik tuh yang lowest price. Udah klik aja, Traveloka bekerja.
Traveloka will work for you. Dia akan bekerja untuk ibu. Dia kasih advice. Tuh, dia bilang, tuh nah hotelnya ada yang murah tuh 149. Bagaimana? Deal? Kita lihat fasilitasnya misalnya. Kita mau lihat nih, roomnya kayak gimana sih harga segitu gitu kan Bapak Ibu. Kita kan jangan sampai gitu ya, kita tidur terus kemudian ternyata hotelnya entah apa-apa, maksudnya hotelnya nggak karu-karuan, nggak bersih atau nggak banget gitu, nggak nyaman, nggak mungkin yang kita pilih hotel seperti itu. Maka kita bisa lihat fotonya di sini. Traveloka juga sediain. Oh, hotelnya seperti ini. Is okay dengan harga yang 149 itu worth it ya Bapak Ibu. Boleh lah ya, nggak ini gitu, nggak jelek-jelek amat. Kita bisa booking untuk hotel ini. Kalau kita mau booking ya udah tinggal book dan perjalanannya sama. Seperti tadi kita booking pesawat. Book now, book sudah. Kalau udah book now, ya udah kita tinggal ngisi nama seperti tadi. Kalau udah ngisi nama, udah selesai, Bapak Ibu continue to review. Yes, all is correct. Kalau udah benar, Traveloka akan munculkan, ini adalah bookingan kita, informasi bookingan kita ya. Kita udah booking di Semesta Guest House untuk tanggal 12 sampai tanggal 14 selama 2 malam atas nama Anis. Kemudian type of roomnya deluxe room. Kemudian 1 kamar untuk 2 orang. Begitu Bapak Ibu. Oke, ini adalah nominal yang harus kita bayar. Intinya sama. Seperti itu Bapak Ibu ya. Jadi sekarang ini Bapak Ibu kalau mau pergi kemana-mana mah gampang. Gak perlu susah. Nyari tiket pesawat gampang, nyari tiket hotel gampang, mau nyari tiket kereta api pun gampang Bapak Ibu. Gak perlu kita empet-empetan di stasiun. Oke Bapak Ibu, saya rasa untuk pembelian tiket pesawat, hotel atau kereta atau bis, saya rasa sama caranya. Selanjutnya saya akan menunjukkan ini. Bapak Ibu, ini sangat membantu kita website ini. Roam to Rio ini bisa kasih kita beberapa informasi terkait kita mau naik apa, terus harganya berapa. Saya kasih contoh Bapak Ibu ya. Saya misalnya ke Malai. Saya kan dari bandara KLIA ya, dari bandara Kuala Lumpur International Airlines di Malaysia. Kemudian saya mau menuju ke KLCC Twin Tower gitu ya. Saya mau naik apa ya? Kan bingung ya, baru pertama ke Malaysia gitu ya, nggak ngerti kita mau naik apa. Nah dia tuh kasih ini, kita kasih informasi ke kita. Ternyata kalau kita dari bandara mau ke KLCC Twin Tower, kita bisa naik train LRT, kita bisa naik bus, bisa naik taksi, kita bisa ini driving, ini kita bawa mobil sendiri. Kita bisa juga lihat Bapak Ibu harganya berapa nih. Oh kalau naik train LRT ini 157, ini express Bapak Ibu. Kalau yang harga ini express, KLIA express. Kalau ini naik bus aja nih kayaknya murah 43.000. Tekstil mahal nih 360.000. Saya pilih yang murah aja deh, naik bus. Berapa lama saya dari bandara ke KLCC? Ini ada Bu, Bapak Ibu. 1 hour 23 minutes. Jadi 1 jam 23 menit kita sampai di KLCC Twin Tower dengan harga dari 70.000 sampai 7.000, maaf. Maksudnya yang ini kita by bus nanti harganya 36.000 sampai 200.000 tergantung eksekutif atau ekonominya. Kemudian kita turun di KL Center. Kemudian dari KL Center nanti kita naik LRT. Naik LRT ini harganya murah Bapak Ibu. Jadi 7.000 sampai 26.000. Ini kan pakai rupiah ya Bapak Ibu ya. Jadi Bapak Ibu bisa merencanakan kira-kira saya itu butuh budget berapa ya untuk pergi ke Malaysia gitu. Atau butuh budget berapa ya kayak kalau saya mau ke Jakarta. Bisa Bapak Ibu ini juga tidak hanya dipakai untuk di luar negeri ya. Untuk yang room to Rio ini, tapi dia juga bisa untuk misalnya Bapak Ibu ke Jakarta atau ke Jogja bisa, semuanya bisa. Seperti itu. Bapak Ibu, itu sedikit informasi dari saya mengenai merencanakan petualangan dalam genggaman. Jadi Bapak Ibu semuanya bisa mudah dari genggaman Bapak Ibu, dari handphone Bapak Ibu, tinggal tidur sambil ngeklik beres. Seperti itu. Terima kasih. Saya kembalikan kepada Ibu Binuri selaku moderator.
Terima kasih Bu Anis. Waduh, sangat-sangat menarik. Ini saya biasanya nggak pernah kemana-mana, jadi pengen kemana-mana ini. Iya Bu, ayo Bu jalan-jalan. Semudah itu untuk bisa booking tiket pesawat, tiket kereta api dan sebagainya ya. Iya Bu. Ini kita di rumah aja bisa apa namanya dapat tiket pesawat terbang. Betul Ibu. Bapak Ibu yang masih di sini yang masih gabung dengan kami, monggo kalau mau lebih lebih apa namanya banyak lagi menggali informasi dari Bu Anis tentang OTA ini tadi. Oke ya. Seperti saya yang punya yang penasaran banget nih. Monggo ini ada Pak Aris Budiono, Pak Babun, Bu Ima Gasol, dan Ibu Rumi. Monggo kalau mau ada yang disampaikan. Siapa tahu kita bisa bareng-bareng tiket holiday. Ayo, siapa takut ya Bu ya? Oh Siapa iya, takut iya Ibu? benar. Iya. Iya. Monggo ada Pak Aris, Pak Babun, Bu Ima, Bu Rumi. Silahkan. Jadi sekarang itu Bu, semuanya itu Iya. oh Pak Babun mau tanya tuh. Iya, saya unmute ya. Iya, silakan. Monggo Pak Babun bisa langsung. Sudah saya unmute itu, silahkan. Malam Pak Babun. Pak Malam Pak Babun. Babun. Bisa. Terus Bu, itu saran saya ya Bu ya. Saya tuh sempat dapat tiket murah sekali gitu ya Bu. Ke Malaysia itu hanya Iya. 267 Bu. Hanya 267.000 loh Bu ke Malaysia. Itu Hmm. Ibu bisa bisa hunting tiket itu di bulan-bulan Desember karena OTA itu biasa banyak diskon di bulan Desember. Jadi bulan Desember itu rajin-rajin deh buka-buka Traveloka gitu. Dia suka punya Oh promo-promo gitu. gitu, iya Bu. Tapi memang seatnya nggak banyak ya, seatnya nggak banyak gitu. Kalau Bapak Ibu beruntung, itu bisa dapat harga yang luar biasa sangat murah gitu. Iya, iya. Itu Malaysianya Malaysia KL yo. Yes, KL. Nanti Ibu pada sesi Hmm. selanjutnya. Oh iya ya. Gak boleh sekarang wes, nanti bocor. Siap. Kayaknya Pak Babun ada pertanyaan Iya. tuh. Pak Babun monggo Pak Babun sudah saya inikan mic-nya silahkan langsung kita ngobrol saja Pak Babun. Kelihatannya Pak Babun Halo Pak. barusan ngetik, Bu. Barusan ngetik pertanyaan. Iya dah, Iya. sebentar. Oh itu. Apa pernah Ibu tukar poin di Traveloka Bu untuk booking hotel misalnya? Nah itu. Oh ya, betul. Itu poin yang di Traveloka itu bisa ditukar gitu. Itu ada ketentuannya, Bapak Ibu. Misalnya gini ya, saya kan punya poin nih Traveloka nih. Kebetulan poin saya sisanya 565. Ini bisa ditukar Bapak Ibu. Bisa ditukar. Tapi mesti ada beberapa term and condition ya Bapak Ibu. Jadi Bapak Ibu nanti ada misalnya untuk beli tiket, beli voucher Bapak Ibu jatuhnya. Voucher untuk pemotongan harga itu tukar berapa poin gitu, dapatnya begitu. Nggak bisa kalau misalnya kita beli itu nggak bisa tukar voucher kayak gitu Bapak Ibu. Kebetulan ya poin saya tinggal ini nih, belum saya tukar sih, belum saya tukar gitu Bapak Ibu. Pak Babun sudah Iya iya sering iya Pak sudah Babun. Pak Babun kayaknya udah pengguna Traveloka ini kayaknya nih. Iya kayaknya Ya, sering sering pergi ke sering Jakarta. traveler itu traveling. Pak Babun sering pergi ke Jakarta tuh, ya kan? Sering pergi ke PMPTK. Sering Pak Babun ini luar biasa prestasinya lah. Iya iya betul. Sweet pokoknya. Iya. Iya Pak Babun ada lagi Pak yang perlu ditanggapi Pak. Monggo. Sebenarnya mic-nya sudah saya unmute loh. Pakai headset Pak. Nah itu Bu. Belum pernah ditukar ya. Tuker Pak, lumayan. Iya. Jadi kalau poinnya Bapak banyak, nanti kan bisa ditukar voucher untuk pembelian tiket
pesawat kah atau tiket hotel, lumayan Pak. Jadi Bapak bisa jalan-jalan misalnya ke Bali dengan harga hotel yang udah potongan harga dari tiket voucher kan Pak, jadi murah gitu. Oh, headsetnya pinjem. Headsetnya dipinjem katanya. Iya. Siap Pak Babun, Bu sama-sama. Anis, Terima kasih pertanyaannya. Bu Anis Gimana? misalkan begini, itu kan kita beberapa hari sebelumnya bookingnya ini. Kalau Nggih. misalkan mendadak nggak bisa ya, Sakit Bu, sakit. Bisa sekali. pokoknya masih ada seatnya ya. Ya, kalau masih ada seatnya. Kan kalau misalnya gini loh Bu, kita itu kan jagani ya Bu, jagani. Namanya kit- orang tuh banyak yang mau pergi gitu kan. Lah kalau misalnya kita Ya. mendadak kita beli tiket, satu resikonya adalah kita nggak dapet tiket. Yang kedua resikonya kita dapet tiket tapi mehong Bu, mahal gitu. Iya, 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 iya. Makanya kita kalau booking tiket tuh Iya. jauh-jauh hari Bu, biar nggak mahal. Itu setiap detik loh Bu berubah. Saya itu kan Iya, punya big member di AirAsia ya Bu. Saya punya big member di AirAsia. iya. AirAsia tuh sering kasih promo Bu untuk pesawat ya. Jadi, wah saya lihat nih, saya lagi buka AirAsia gitu ya. Terus saya lihat, oh gila tiketnya murah nih, cuman 300 misalnya gitu. Kemudian saya masih mikir-mikir, nanya dulu gitu misalnya ke suami saya. Sepersekian detik Bu, udah berubah harga. Udah berubah. Betul Bu, yang namanya tiket promo itu kan mesti dikejar sama banyak orang gitu. Jadi kita harus, ya itu siapa cepat dia dapat deh kalau kayak gitu gitu Bu. Tapi seru, Iya. tapi seru Bu kalau jalan-jalan kayak gitu seru. Iya sih, seru. Iya, ayo Bu, Ibu udah keliling kemana aja Hunting nih? tiketnya. Saya tuh, saya Ya, tidak pernah keliling kemana-mana ya. wah ayo Bu, kita keliling ini kesempatan. Nanti mau bareng-bareng ke Malaysia yang 2 juta Oh itu loh. siap, urus paspor dulu ya Bu. Ibu, Iya. oh tapi Ibu udah punya paspor? Punya. Ah siap, lo udah punya paspor berarti udah sampai mana-mana Ibu ini mah. Ayo Bu, kita jalan-jalan mumpung paspornya belum expired ya Bu. Iya. Waduh, iya. Mana ya? Ya itu nanti bareng jenengan ke Malaysia yang 2 juta itu loh. Situ lagi ya Bu ya. Sama Bu Siska juga ya. Oh iya Bu, Bu Sinta. Bu Siska. Ya Bu Francisca. Francisca. Iya. Ya dari kemarin ngincer, aku mau ikut. Siap, katanya minta cindera mata. Ayo, Iya. kita bareng-bareng ya jalan-jalan gitu. Ya itu sih Bu. Ini belum masuk juga nih Bu. Oh itu Bu Aris Deviana sudah muncul itu. Oh iya Ibu. Selamat malam Bu Aris. Malam Bu Aris. Bu Arisnya baru masuk. Iya Bu Aris. Punya doang, nggak pernah kemana-mana. Udah dipakai ke ini ya Bu ya. Ya iya siap-siap kalau ada yang mau ngajak gitu loh maksudnya. Asik, berangkat. Nah. Iya. Bu Aris Deviana, selamat malam. Bisa Bu, mic-nya Bu, silahkan Bu. Aku ngomong apa bingung aku. Ngomong apa aja Bu Aris? Ngomong apa aja? Monggo Bu Aris. Kita sharing Bu. Kita ngobrol aja Bu Aris. Ini kita Ini ngobrol. pesertanya hanya berapa orang ini? Oh. Ini Bu Anis mau ngajak jalan-jalan ini Bu. Ayo. Pak Babun, vouchernya dipakai kita boleh tak Pak? Mana di Pak Babun? Pak Babun tuh vouchernya poinnya udah banyak berarti udah sering Poin, dipakai. iya, poin. Traveloganya udah sering dipakai itu Iya. Bu. Yang paling banyak poin, Iya. yang paling banyak poinnya itu kan kalau kita naik pesawat itu banyak poinnya gitu. Oh gitu. Berarti sering Pak Babun mah jalan-jalan. Betul. Kayaknya aku poinnya kayaknya aku Pak Babun. Kasih Kirim. saya Pak Babun. Kirim Pak, kirim.
Siapa Ibu? Saya jadi pengen ke luar negeri. Siapa itu? Pak Mahfud. Silahkan Pak, kemana Ya, Pak? monggo Malaysia Pak. bareng-bareng nanti ya. Pergi Pak, ayo Pak. Mau keluar negeri Pak, bareng-bareng yuk. Rame. Hmm. Wah, Bu, kalau kalau misalnya gini-gini, dalam-dalam. nggih, kan kita kalau sudah pakai ini kan pakai pakai fasilitas ini kan seperti yang sekarang ini sedang ramai, era industri 4.0 gitu, Iya, 4.0 gitu. iya Ibu. Seperti ini akhirnya kan eh, ini travel agent yang manual-manual itu akhirnya kan harus Iya apa Bu, ya, harus tergeser Bu, tergeser. cari lapangan usaha yang lain. Iya betul. Iya sama ceritanya Iya, kayak ojek tuh nah ya Bu ya. Mungkin kalau dulu kan kita masih ada iya, ojek, terus kemudian taksi. Dulu masih banyak taksi. Akhirnya kan kayak taksi itu udah sekarang gabung sama Gojek ya. Jadi mereka udah jadi iya, online sekarang gitu. iya, iya. Sebenarnya Traveloka kalau yang apa bisa Bu? bisa move on langsung gabung gitu ya, ya bagus lah Bu. Tapi kasihan yang masih apa ya, artinya dengan gadget dengan ini mereka belum familiar itu yang Iya, belum terbuka. terpaksa harus cari tempat yang lain. Tapi ya sebetulnya teknologi sekarang itu kalau kita nggak mau ikut gabung, nggak bakalan bisa apa-ngapain ya Bu. Betul-betul. Iya betul. Ini Mm, Traveloka ini betul. saya pakai di pembelajaran saya loh Bu. Oh begitu. Iya, Tapi jadi dengan perhotelan ya. iya betul Bu. Jadi kalau di Traveloka itu kan Hmm, kalau di pelajaran perhotelan itu kan ada reservasi Bu. Ada pelajaran ya. reservasi pemesanan. Jadi Mm, saya kalau ngajar anak-anak itu saya ini aja, saya bilang kalian download di Play Store semuanya mau Traveloka, mau booking.com, mau apa terserah, saya gitu kan. Sudah. Kemudian coba kalian booking hotel. Udah mereka booking hotel kan Bu, booking hotel. Udah setelah itu udah booking hotel sudah, kemudian kamu ceritakan bagaimana alur kamu tadi mulai dari booking sampai kamu cetak cetak mau payment. Nah dari situ saya nggak perlu lagi menerangkan ke mereka prosedur untuk penanganan reservasi. Mereka udah tahu data apa saja yang harus harus ditanyakan ke tamu gitu Bu. Dan anak-anak lebih seneng. oh gitu. Betul, dan anak-anak lebih seneng kalau pakai itu karena kan ini dunia mereka Ya, banget. ya, ya, Semua ya, ya. gadget tuh dunia mereka. Jadi ini sebetulnya alat pembelajaran saya juga waktu kalau saya ngajar ke Begitu. anak-anak gitu. Ya, ya, ya. Kalau yang dari ini Bu, itu kan Dalam banyak ya, ada apa tuh? Traveloka, ada Pagi-Pagi, ada Ya, wah macam-macam itu. siap. Kalau yang recommended dari semuanya itu yang mana Bu? Oke, Bu. Sebetulnya ada lebih dari yang saya tampilkan di layar ini, Bu. Ini hanya Iya, sebagian kecil aja. Yang famous yang sering kita pakai lah, yang terkenal, yang familiar di kita itu Traveloka. Karena Traveloka ini kan lokal lokal Bu. Jadi Traveloka ini punya Indonesia gitu. Traveloka punya Indonesia. Banyak orang yang pakai Traveloka karena dirasa nyaman juga ya. Semuanya all in ada di situ. Tapi kalau hmm, Ibu pengen yang merasakan hotel dengan suasana baru misalnya ya Bu ya. Ibu pakainya Agoda atau Airbnb gitu. Agoda ini punya oh luar gitu. negeri. Jadi dia rekomendasinya kalau Agoda ini dia rekomendasinya banyak kalau misalnya kita mau keluar negeri gitu ya. Rekomendasinya lebih banyak gitu kalau Agoda. Nah, kalau Airbnb ini lebih seru lagi, Bu. Lebih seru lagi kenapa? Kalau kita pengen ke Eropa gitu ya, Bu ya. Kita pakai Airbnb aja. Karena Airbnb itu kebanyakan yang di offer sama dia, yang ditawarkan itu rumah atau apartemen orang sana. Jadi kalau kita ingin merasakan sensasi menginap di rumah asing, rumah milik orang asing, itu pesennya di Airbnb, Bu. Mereka banyaknya rumah Hmm, apartemen iya, dan harganya relatif murah. Jadi kak misalnya ya, misalnya kita berangkat ke, saya bilangnya negara tetangga aja yang paling dekat ya KL ya Bapak Ibu. Ya Bu ya. Saya bilang ke KL, ke Kuala Lumpur. Itu kalau kita berempat, kita nggak perlu ini aja, nggak perlu booking hotel, kita booking aja apartemen dari Airbnb. Itu harganya lebih murah, bisa kalau dia promo itu bisa $19 berempat sehari. Soalnya $19 loh Bu.
Kalau kali 15.000 kan cuma berapa? Dibagi berempat kan murah. Dengan fasilitas di mana ada kolam renangnya, ada tempat makan, udah di dining roomnya ya Bu ya, di kayak rumah apartemen lah. Ada dengan 2 kamar, ada ruang tamunya, sudah ada TV-nya, jadi nyaman juga, terus dibersihkan juga. Itu Airbnb gitu, itu bedanya. Tapi kalau lokal-lokal ya lokal aja, harganya lebih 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 murah ya daripada kalau kita booking di Agoda gitu. Tapi kalau pengen lebih murah lagi, Airy Room. Airy Room ini anaknya Traveloka, Bu. Airy ini punyanya Traveloka juga. Tapi ibarat ibarat tas ya, Bu, ada KW 1, KW 2 gitu kan, ada level 1, level 2 gitu kan. Lah Airy ini harganya Iya. lebih murah. Airy itu cenderung yang disewakan, yang di-offer sama Airy adalah perumahan penduduk ya, rumah penduduk, atau seperti kayak misalnya sekolahan punya hotel gitu kan, jadi Airy gitu. Lebih murah harganya kalau Airy daripada kita booking di Traveloka gitu, Bu. Seperti itu. Oh begitu. Kalau pagi-pagi Iya, saya iya berarti. iya, kalau pagi-pagi saya belum, Bu. Kalau pagi-pagi atau booking.com saya belum pernah issue apa, belum pernah booking dari situ gitu. Gitu, Bu. Iya, iya, iya. Ini berarti kita tinggal mau kemana gitu aja ya Bu ya. Mau pakai Betul. Traveloka untuk lokal, Ya, kalau yang keluar negeri bisa pakai Agoda atau Airbnb. iya betul. Ini kalau misalkan ke Malaysia bisa 4 orang hanya berapa dolar tadi Bu? 19, Bu. Ayo daftar. Ada yang 12. 19. Ada Bu yang Anis, yes. Bu Binuri, Bu Francisca, satu lagi siapa? Nah, Pak Babun nggak mungkin kan, Bu? Pak Babun nggak usah, sudah punya poin, mau lagi sendiri. Kalau sama Pak Babun kita bingung tidurnya, Bu. Nah ya betul, Pak Babun biasa sama Pak Agus. Gitu, Bu. Jadi ya, Iya, iya, iya. tapi Iya. memang ya kita kalau pengen murah memang jauh-jauh hari kita hunting gitu, Bu. Terus kemudian kita sering mantengin promo-promo dia gitu. Kalau kita pengen cari harga murah gitu. Gitu sih, Bu. Iya. Nggih, sebentar Bu, saya tanya Pak Bu Aris dulu. Bu Aris, Deviana masih stay ya? Halo, Mas. Halo. Nggih, monggo Bu Aris, panjenengan moderatornya ini. Saya tadi ngerapet. Masih belum bisa apa-apa ini. Nggih, sami, tenang saja, kita belajar sama-sama ini. Saya juga kemarin belajar sama Bu Binuri ya, Bu. Iya betul, saya juga duduknya sama. Sekarang wis ngobrol saja. Iya. Monggo Bu Aris, Deviana, dilanjut ngobrolnya sama Bu Aris dan Bapak Ibu yang lain nggih. Ya, Bapak Ibu, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi untuk materinya Ibu Anis ini? Ternyata banyak banget, guys. Saya juga baru pakai kemarin nyoba membandingkan Traveloka sama Airy, memang lebih murah Airy, nggih. Betul. Saya baru nyoba pertama kali traveling. Ternyata seperti itu apa yang disajikan sama aplikasi-aplikasi Online travel agent. travel. Iya. Ibu pergi kemana, Bu? Monggo Baru traveling dari mana? kali cuma untuk pesan tiketnya saja. Tapi akhirnya bisa membandingkan harga ya, Bu ya. Ya betul. Karena baru pertama juga nyobanya, jadi ya maklum. Tapi kan gampang ya, Bu, akhirnya ya, Bu. Ya betul. Iya. Cuman kemarin salahnya mestinya kita bisa check in online ya. Jadi Sakit. bisa memilih kursi. Iya, Kalau sakit. misalnya kepikir pesawat gitu, Iya. Nah, kemarin saya karena pertama jadi check in online yang di bandara. Akhirnya kehabisan kursi yang ada jendela. Betul. Kita mungkin ini saya jelaskan sedikit kalau yang di sini. Ya. Kalau di flight ini kita bisa ini online. Jadi
kita nggak perlu lagi antri untuk check-in gitu Bu. Jadi kalau misalnya kita udah booking di Traveloka, kita bisa check-in online di sini Bu. Nah, kalau kita klik ini, nah ini ada online check-in. Bapak Ibu klik di sini. Online check-in. Terus kalau kita udah booking ya, karena memang saya kan belum booking ya Bu ya, jadi nggak muncul. Ini kalau kita klik, ini akan muncul sendiri. Lah dia nggak muncul karena saya nggak booking. Tapi kalau misalnya saya booking kan kode booking saya udah muncul di situ gitu. Tinggal kita klik online check-in gitu. Jadi mudah urusan kita. Gitu. Gitu Bu Aris? Terima kasih banyak Bu Anis. Iya. Ibu suaranya kecil banget Bu. Ini yang lupa ditaruh mana. Ini kalau misalnya aku pakai yang aplikasi OTA nggih langsung dari perusahaan website-nya. Tanya sih Pak Agus, Iya. enak pakai aplikasi OTA atau langsung web perusahaan ini Bu? Kalau saya suka bandingin Pak Agus. Jadi saya itu makanya saya punya big membernya AirAsia. Kenapa saya punya big member AirAsia? Karena saya mikir bahwasannya AirAsia itu kan sering ngadain promo ya. Jadi saya kalau pakai AirAsia ya saya langsung klik aja AirAsia gitu. AirAsia, sebentar saya klik kan. AirAsia. Oke, AirAsia. Saya sering bandingkan gitu. Soalnya kadang Traveloka itu nggak munculin airlines-nya AirAsia gitu. Jadi saya suka lihat juga, suka lihat yang AirAsia langsung di sini. Nah, kenapa saya suka sini? Saya mesti dapat potongan. Kalau punya big member itu dapat potongan. Gimana caranya punya big member ini ya? Jadi kalau kita punya big member, kita itu dapat potongan. Caranya nanti sign up. Jadi kita daftar jadi big membernya AirAsia. Nanti kita ngisi form yang disediakan oleh AirAsia. Udah kita kalau misalnya udah klik ya udah kita punya big membernya dari AirAsia. Nanti setiap kali kita booking AirAsia kita dapat potongan gitu. Kalau saya lebih sukanya bandingin mana yang paling murah aja gitu, Pak Agus. Ya itu Pak Agus. Sama seperti saya kemarin juga saling membandingkan. Ada Traveloka, ada apa Airi, ada satunya lagi pergi-pergi. Iya. Banyak banget. Iya banyak Bu. Ternyata yang paling murah saya pilih yang Airi. Selisihnya ya lumayan sih. Iya Bu, lumayan memang. Airi itu anaknya Traveloka Bu. Jadi satu perusahaan itu, Traveloka sama Airi. Kalau ya tapi lebih murah Airi. Betul, betul Bu, lebih murah Airi. Jadi Airi itu kebanyakan yang di offer sama Airi, yang ditawarkan Airi itu rumah penduduk Bu. Rumah penduduk yang sudah layak. Gitu, sudah layak. Jadi kalau ada misalnya saya nih, saya punya rumah itu nggak saya pakai gitu ya. Terus ada berapa kamar, misalnya ada 3 kamar. Itu bisa saya daftarkan ke Airi Room. Nah, nanti kalau kita daftar ke Airi Room, dari pihak Airi Room, manajer servisnya itu akan datang. Akan datang ke rumah saya. Terus memastikan minimal standar dari Airi. Misalnya Airi itu membolehkan kita join di Airi kalau misalnya ada di kamarnya itu ada AC, terus kemudian ada kamar mandi di dalam, terus kemudian ada bednya. Nah kayak gitu ada standar minimal yang dia terapkan. Dan itu langsung didatangi oleh manajer servisnya. Nah kalau standar minimal itu sudah disetujui sama pihak Airi, kita baru nanti akan di training. Jadi kita di training Bu, sesuai dengan standarnya Airi. Karyawan-karyawan kita itu di training sama dia. Bagaimana standar yang baku agar semua Airi se-Indonesia itu sama. Nanti itu setup dari kamarnya pun sama. Warnanya kan biru muda ya Bu. Itu nanti ada di bednya itu ada namanya linen runner-nya itu warnanya juga biru muda. Terus kemudian untuk amenitisnya kayak sampo, sabun yang kecil-kecil itu ya, warnanya juga merah muda, dimasukkan di dalamnya kotak kayak kotak pensil gitu, ada tulisannya Airi gitu. Nanti akan sama, seluruh Indonesia standarnya sama dengan Airi. Airi manapun kayak gitu Bu. Makanya harganya lebih murah. Ya,
Oh, bagus banget berarti ya manajemen Airi ini ya. Murid saya manajer servis di Airi soalnya. Oh, makanya tahu belum ya. Jadi alumni kami itu tahun 2015 itu manajer servisnya Airi, Bu. Jadinya saya tahu banget. Dia Oh, cerita gitu. gitu. Dia cerita gimana sih gitu kan. Ya. Saya kan sebagai guru perhotelan nggak mungkin ya Bu menutup mata dengan perkembangan teknologi yang luar biasa seperti ini. Saya tahunya dari siapa? Akhirnya gurunya itu mengguru ke muridnya, Bu. Gitu, Bu, ceritanya. Halo, Ibu. Promo. Boten promo, Pak. Boten Terima promo. kasih penjelasannya. Siap. Banyak banget ini pengalamannya. Siap. Saya juga menunggu materi berikutnya ini. Siap. Yang berikutnya biar bisa jalan-jalan juga ya. Asik. Jalan-jalan bareng. Monggo Ibu, apa kesimpulannya yang bisa disampaikan? Siap. Untuk materi hari ini. Siap, Bapak Ibu. Dengan teknologi yang semakin maju pesat yang tidak bisa kita bendung, semua hal yang kita inginkan itu semuanya bisa kita manage dalam genggaman. Tanpa terkecuali kalau kita ingin berpetualangan. Seperti itu Bapak Ibu. Jadi terima kasih sudah mengikuti sesi saya, sudah mendengarkan dan turut berpartisipasi bertanya. Saya kembalikan sesi ini kepada moderator. Terima kasih banyak Ibu Airi, Ibu Anis. Ibu udah terdoktrin nih, udah terdoktrin ya Bu. Siap, lanjut kita belajar bagaimana caranya ke Malaysia cukup dengan 2 juta ya lagi ya. Iya siap. Terima kasih banyak Bu Anis. Teman-teman kita isi dulu daftar hadirnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembalikan ke host Bu. Dikembalikan ke host. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sama Bu Anis mau diajak kemana-mana dengan harga yang murah, milih-milih ininya dengan charming begitu ya Bu Anis ya. Siap. Oke. Bapak Ibu untuk malam ini untuk sesi 9 kiranya waktunya sudah pas ini 20.30. Kami tutup untuk selanjutnya nanti kita persiapan untuk sesi yang terakhir sesi 10. Untuk host malam ini saya mohon maaf jika ada salah-salah kata dan juga terima kasih atas atensi Bapak Ibu semua. Untuk host saya pindah ke host berikutnya yaitu Ibu Aris.